Haino hai belaino uanama singsa mangpili kasai phaikha salnwi romwi thaipung rwgwi ma chakha nok nukhung chukyani bagwi. Koktwma wngkha laithangjak sal kisa swkang social media ni bwkhaktwi awaijagwi tongmani takhuk Prem Kumar Debbarma laithangjak 3 years romwi buphang rawi chawi tongjakmani. Buphang rabai nogo kiphil sokphaima yagulo sago tamo kok sama hai amung chimang wngwi bwkhao serek serek kok sama hai wngwi nogo tongwi manya kobor hai wngwi beraijak tabuk. Belaino uanama singsa patimung. Twma bemar bo wngkha, tamo bo wngkha, tabuk bo mungsa saimanya kho. Obo haino biriman nanglaijak tabuk belaino nukhungo rang puisa ajinai tei khoroksa bo kwrwi. Bwsajla khoroksa tongmani bo 2016 o chibuk sukjakma bai tabuk himwi manya achol wngjak. Obo haino haphangni phasingtwi batta kisa rijakma baino buphano saknai rwna bagwi phola kwtharo twlangmani phiya aro chawi tongnani malkhung bararok rwnani bono thani rang puisa kwrwi wngma bai haini bai tabuk nukhungo rang puisa khoksa bo kwrwi wngwi obo hai kheno salnwi romwi mai ma chaya thaipung rwgwi ma chalai tongjakmani koktwma. Obono khwnawi tongwi manjakliya Purbo Badlabari Tipra Mothani adongrok phaiwi borokno mairumrok je mantwi chubachu khlai kwlangmani koktwma. Obo haino 26 Asrabari constituency ni bising khopjak Purbo Badlabari Twisa Rangchak kamini takhuk Prem Kumar Debbarma tini aro phai manjak phaikha Khowai District YTF ex President borok gwnang Hironmoy Debbarma, Tipra Motha Warriors borok gwnang Bikram Debbarma, amchaini Chairman borok gwnang Losman Debbarma no khobwi joto nangnai sungnai adongrok phai manjak phaikha. Bwskangni salo montri borok gwnang Animesh Debbarma bo je mantwi chubachu rohornai hinwi sawi khwna rikha tei lukurok norok bo chubachu khlainani muchungwi tongkha hwnkhe chini GPay number rijak aro bo norok je mantwi chubachu khlai mano. Obono tamo sakha khwnai naidi chini North East TV ni mangpili o. Dara tini norok ro tamni bagwi phailaimani? Chwng to oro khnakha je chini area o no je mairok ma chaya wngwi tongo hinwi khnao tei yang chini takhuk onek balok khe bo je chibuk sukjakmani tei yang chini dakoto bo tei sak hamya wngwi khobor khobor wngwi tongo hinwi chwng khnaui. Chini Tipra Mothani ha bubagra eba tei chini montri chini sir Animesh chwngno dagi rohormani bagwi chwng oro phaiwi borok bai kok salai phaikha tei chwng borokni nukhungo nangmani manwi khe tamo turi phaikha. Hingke chwng tei bwskango bo chwng borokni tamo tamo nang abo chwng borok bai kok salaiwi no omo thani chwng Tipra Mothani wngwi chwng phaimani kok. Borokni ruk le tamo tongmani ruk? Borokni ruk to ei yango chini dakoto agio bo kaisa jaga o buphang raphaio hinwi khwnao, aphuru no hoiteno bo bini sak deraui bwkhao kobor kobor wngo hinwi khwnao ta. Hingke aphuru ni simi tabuk jora omo haino choli tongo ta sak. Hingke chini yango takhuk bo bo agio no chibuk sukjagwi aphuru ni simi boni yakung sak hamya borokni nukhungo hamya mamang no. Tei yango bwsla bo omo haino hamya omo hai ta. Nukhungo kebo chaloknai rok kwrwi? Nukhungo kebo chaloknai rok kwrwi, ekmatro omo bwrwichwk khoroksa tongo, bobo sak hamya hinwi khwnao ta. Bono bo para kwlai? Borokni mo Twisa Rangchak para hinjago, Purbo Badlabari ADC village ni under o khobjago ta. Hwnkhe borok mo hai sak hamya wngmani to belai no balokjak. Hwnkhe tabuk borokni nukhungo norokni phasing tei bwswk jora tei teibo chubamung rok tongnai? Chini phasing twi to chwng je mansak khlainai tei chini montri sir bo tongo, bo chwngno dagi rohorkha thangwi nai phaigra di, hingke chwng naina phailaikha, hingke chwng je mansak chwng chini elaka basi khe chwng nainai bono. Hwnkhe bongni mo ruk tabuk kuno hospital ba jekunu jaga rok abo hai twlangwi hamjaknai jaga amo hai rok kuno koktwma da tong? Omo hai to chwng naidi chwng omo koyek din no sai mano chwng khwnama loge loge no chwng phaikhe phainai phaikhe ta chwng bwskango tamo khaiman chwng step nahalai chwng okra rok bai kok salai khe jukti nahalainai. Oro phai sokphaimani wngkha chini Prem Kumar Debbarma, bini buphani bumung Mali Chandra Debbarma, tei bo nijino o nukhungni kormokorta. Hwnkhe plus bo tini nukhungni kormokorta wngwi bono aji charinai joto kichu bini bwsla masa chibuk sukjakmani 2-3 bosor kakha. Aboni yagulo bobo ochol, bo bata marsik 200 ta, 2000 taka khe kisa man tongjago bini ticket ni. Erpore tabuk abo bai to bongni nok nukhungo songsar kotor choliwi manjaya. Plus hotat khaiwi bono chwng agi sawi maya, bo omo hai bini sori hamya, sak hamya wngwi tongo, abo chwng nijibo sai manya. Hotat chwng tini Kok TV news ni kaisa tongo, chwng aro nukha, aro nukmani loge loge chini minister sai rohorkha chini oroni block president, borom gwnang Khokesh Debbarma, bini bo tei waisa ano phone khaikha, "Nwng aro thangrani." Chwng kintu block president bai bo malai lai maya kho, chwng phoning twi kwrwng laiwi, chwng tini o jaga chini Purbo Badlabari ni chairman, tai chini YTF district ni ex president Hironmoy Debbarma soho khlaiwi, tai tini o jaga chini member khoroknwi tongo. Borok bai ako bai chwng tini kunu le riphai manjaya, mairum matro 25, 26 kg ni jaga chwng riphai mankha. Chini block president bai bo chwng malai maya kho, tai chini minister bai bo malai manya kho. Chwng next time o minister bai bo kok sanai, chini block president bai kok sabai ako bai, block president soho khlaiwi chwng borokno tamo khaiman chwng nayana. Kicha kicha khanao bini bwkhao belai kirima hapjak, abo hai khlaiwi tabuk bini sorio wngwi tongo. Thik ase, chwng abo khwnakha, bo ekdin ekbar phola kwtharo thangwi kisa hammani. Tabuk aro thanani phano bini sago rang kwrwi. Bini bwsla omo 3 mas ni bata 6000 manma bai bo abo thana hin tongmani. Yang nogo kustam kwrwi chanani bagwi. Sudu chwng politics ni borok simiya, tai oinaino NGO songsthan rok bo borok bo phaiwi tini chini Prem Babu ni nogo bono kicha chubai mankhai hambo. Ang joto hayung hakotor ni borok rok no bo kicha koyo, joto chini NGO kaham kaham tongnai rok no borok no bo kicha koyo. Chehra nai nai khe bini sago kuno, bo naidi iko bachai si tong manliya. Aboni bagwi tabuk bini chehra kaham nuk tong phano, bini bo kamla bo khaimya kunu kunu somoyo bini sago ri kwrwi phano wng thango. Belai bari thang kangkai chwng phai khna phaikha. Hwnkhe ang obono koinai, chwng kwbangma chini NGO rok bo phaiwi kicha micha borokno chuba phainani wngthun. Aswkno hambai. Tabuk tai chini o jagani Purbo Badlabari ni ADC village ni chairman bobo kok thaisa thaini lukurokno kwcharani. Bai, tini chini media person songno phaimanjak phaimani bagwi. Chwng oro tini phailaimani hinkhe chini jara thaiching chini dakoto saka, bini beparo to kwbangmano saka. Tamni khe bini sak sori belai kheno chaya. Hinkhe hothat sa chwngbo tini agino hoite khwnaya do. Hinkhe bini bwsla se buk sukjakma to chwng agino saimano. 3-4 bosor wngwi thaka hinwi. Hinkhe hai phano abo aswk wngya ba. Aphuru tong laikha, hinkhe hai phano tabuk khe aswk wngya ba, chwngbo aswk wngya na hin tongo. Hinkhe tini phungo hothat sa khwnai rikha, chini leader rok bisingtwi khwnakha. Nini engo teisa rwngsago, sabo jani khoroksa sibuk sukjagwi, mohai mohai obosta wngwi tongkha. Hinkhe ang logi logi no o jagani ward ni member no ang call khaikha, call khai aphuru bo sao, aro khoroksa bini baba se kobor kobor si wngwi, tini sagodi kwrwi rongwi sungkha TSR camp rogo thangwi tongkha bo. Atwi rok khwnakha. Hinkhe borok ni nok nukhungo tangnai kwrwi, twinai kwrwi, hinkhe machaya manwngya wng tongkha, 3 din rok mai machaya wng tongkha. Hinkhe obo hai rok hinwi chwng khwnaui, hinkhe hothat sa chwng chini leader rokno, chini Hironmoi song rokno, chini takhuk Hironmoi song rokno, chini dada song rokno saharwi chwng phaidi, borokno kisa chubachu khailaiyano. Obse chwng lai tongmani ba, hinwi chini Tipra Mothani pokho theke chwng borokno kisa riphaina hinwi chwng tini phailaikha ta. Hwnkhe bini omo ruk to wngmani motamuti balokjak. Tabuk hasteni maya gwnang kha gwnang lukurokno bo bahai kok kwcharnai bini bagwi? Tini hasteni maya gwnang lukurokno obono koina muchungo. Sudu chwng simiya, chwng wngkha political simiya. Sudu ha gwnangni o lukurokno chwng koinani muchungo. Borokbo joto tini maya khlaiwi bono khairokma sisa nugwi. tini borokno kisa misa riphaikha di hingkha di hingkhe borok bo belai kheno chanai, borokno bahai kheno kok kwchar muchungo phaidi riphaidi, sudu chwng simiya je chubana muchungnai borokno chubai phano, borokni belai khe obostha kharap, tini khnakha borokno 3 din rok mai machaya hinwi khnao, thaipung rok rwgwi chalai tongo hinwi khnao. Hwnkhe obo hai khe maya gwnang, kha gwnang chini Tripura haste kwbangma tongo. Obo hai borok rokno koina muchungo phai borokno naiphaiwi kisa misa je chuksak 1 taka wngthun, 2 taka wngthun, obo hai khe borokno riphaikha hinkhe belai khe chanai hinwi ang kok kwcharo borokno. Nini sinimung kisa? Ani bumung sinimung hwnkhe ani bumung Lakshman Debbarma, Purbo Balaibari ni ADC village ni chairman ang Tipra Motha ni. Sagari, nini le nwng buphuru ni siming himwi manya hai khe omo hai kompang khe sagari? 2016 ni siming. 2016. Tamo wngwi wngmani abo? Leptwngwi khina thang simi. Aphuru chibuk sukjago. Hwnkhe aphuru no hoite nwng aphuru hoite hor kuthuk khe pari, hor khe pari ako, hor kuthuk khe pari. Ra se ra se ka, case kai thika ta. Aphuru hoite mo hai wngkha ta na. Hwnkhe tabuk nini baba bo abo haino tabuk bemar wngjak belai no kirima singsa khlaiwi. Nwng hasteni lukurokno tamo kok kwcharnai? Hwnkhe lukurokno ang kha koyong bo chubachu ya nang ta. Obo hai wngwi tongo, khaimaya bwsa bo chukya mang, chanai bo kwbangma, machaya manwngya mang, tini hai salo borok thaipung si rwgwi chalai tongo, watwi sek sek, jahate chwng wngkoni thani, lukuni thani chwng chubachu rok naio bini bagwi kaham kwlai manani wngthun o chubachu rok, lukurokno bo khabai khubai khlai kobokjago chwng. Bini obo o 3 bosorni swkang tamo rok wngwi bo omo hai wngmani? Iko o twino ruk wngwi kirijagwi thango, kharo phaio wngwi tongo. Obo hai hinbo chwng ruk bo romwi maya, ta khe bwkhao kok sao, sajwng sajwng usukang robani no khai lengwi thangkha sal kwthang kwthangno. Hwnkhe chwng lengma pore hwnkhe usukang sombarni no khe pholao twlang saokha. Pholao twlangmani o suri phuru khe heleng wngwi hamwi thangbo hwnkhe chamung nwngmung rang puisani bagwi tongwi maya din balogwi bui hai khlaiwi hwnkhe ma phaio. Gari reserve se 25, 26, 27 rok nang thangkha. Waisa thangnani? Waisa thangnasi. Hwnkhe chamung kwrwini bagwino iko chwng atwino ma phaio. Hwnkhe tabuk jodi bono lukurok chuba khe norok boro twlang phinai teisa? Lukurok chubakha hwnkhe borok borok bo thana muchungjak tongno, phola da taisa thanani hin tong, hwnkhe doctor rogo da thana rok hin tong, ang bo aswk sawi manliya, swng naijakya. Hwnkhe tini sabo chuba phaikha nongno oro? Tini chini luku basini parani chairman rok, hwnkhe neta rok, borokno mairum 26 kg chubawi riphaikha, mai machaya hinwi khwnawi, borokno bo hambai ma rio.